Ata begoù lipous ha begoù lichous. C'hwi gav deoc'h n'em eus digaset netra evit Leila. En em vanket deoc'h. Kafe zo. Ata chef, plij a ra ar c'hafe dit? Nann, ne blij ket din ar c'hafe. Bon, nemet ma vefen un tiramisu. Ah, tiramisu, sach ac'hanon da lai pe ro startijenn din en-dro en italianeg. Bon, estroc'h evit reiñ kalon d'ar re a zo izel un tammig ar banniel ganto en deus an tiramisu. E Venezia, da vare an azginivelezh, e oa un afrodisiak. Eh ben, daout an tiramisu neuze. Ne, evit ar c'hwin-loa, on ezhomm bleud, vioù, sukr ha soubet ar c'hafe. Evit an dienn, on ezhomm mascarpone, vioù, sukr hag e vo klinket gant kakao. Matre! Neuze ar bazenn aes evidout, Yann-Herle, ret e vo dispartiañ ar gwenn-vi eus ar melen-vi. Oh! An ariabenn. Emichañs, un taol kontell e-kreiz. C'est parti, ya, ya, ya. Ouais, aon 'm eus bet. Sell, brav. Ba, arabat e vefe melen er gwenn, me e vefe gwenn er melen n'eo ket ur gudenn. Lakaet e vo da sevel bremañ er robot? Ya, ha lakaet e vo sukr pa vo treiñ teir gwech. Kemmesket e vo un tammig, dre ma vo lakaet bleud war-lerc'h. Ar bleud a zo bet tamouezet hein, dija. Ya, tamouezet eo bet. N'eo ket da kemmeskañ diveur. Arabat zoken kemmeskañ diveur. A-dammoù Enfin, A-dammoù gwelloc'h eo. Enfin, a vunudoù. Allez, pep tra. Setu ar pezh a gont aze e vefe Teo ar gwastell. Ah. Ah. Lakaet e vo er forn 160 derez, eizh munutenn. Mat, bremañ e vo poent an dienn, dienn an tiramisu. Ya. Met petra vo lakaet e-barzh ar robot da gentañ? Lakaet e vo ar vioù, enfin ar melen-vi. Melen-vi. Gant sukr er robot. Pas tout. Dalc'homp un tamm sukr evit ar gwenn-vi. A fond, mar plij. Timat! Ouzhpennet e vo ar mascarpone. Mascarpone. Setu. Ha lakaat da dreiñ c'hoazh. Ha lakaat da dreiñ c'hoazh evit plijadur an divskouarn. Neuze lakaet e vo an dienn a-gostez. Ha bremañ lakaomp ar vioù da sevel gant ar sukr. Ok. Pegen aes eo. Lakaet e vo ar gwenn gant an dienn. Matre. Mat eo. N'omp ket fall. Troc'hañ ar gwastell, lakaat e foñs ar plad. O bountañ a ri, quoi. Lakaet e vo ar c'hafe. Soubet e vo ar gwastell. Forzh pegement. Ah, setu prest eo. Bon, gwell eo lakaat anezhañ da yenat un tammig en armelien a-raok lakaat ar chokolad. Ya, un nozvezh. Un nozvezh. Emichañs oc'h bet sachet dre al lae hag bremañ, ben, n'eus ket met e ti deoc'h nozvezh vat.